Salam, مرحبا بكم في la deuxième vidéo تاع le niveau 1 de la formation couture Samia Création Academy ومر اللي شفنا la première vidéo الانواع تاع لي تيسو وفهمنا كيفاش متكون الكتان. اليوم ان شاء الله نشوفوا ما هو الماتيريال نيسيسير اللي لقنا pour assurer هذا le niveau. الماتيريال نيسيسير اللي obligé يكون عند n'importe quel couturier. بسم الله نبدا. Bien sûr, dans un premier temps, il y a le tissu. Alors, bien sûr, je ne vais pas n'importe quel tissu, qui m'a dit comme la précédente vidéo. Il y a un tissu très résistant. Ça veut dire, parce que vous êtes débutant, tout des coutures, vous devez défaire, vous taoudou. Donc, il y a comme كتان résistant. باش نتعلموا الكتان, انا هضرت لكم déjà, c'est le bourgo. Donc, moi, alors, j'ai acheté 1 mètre, non, 2 mètres. Ou la 1,50 m, je ne me rappelle plus. En tout cas, il y a bien sûr le niveau 1, il ne va pas vous consommer qu'un 1,50 m ou la 2 mètres de tissu, de bourgo. Mais vous allez, c'est-à-dire même après, lorsque vous voulez vous lancer, par exemple, vous avez un tissu chbab ou reli chez Oreli, mais vous avez peur de le rater. Dans ce cas-là, vous allez avoir besoin de ce bourgo. Si le patron de et ben vous allez vous lancer le vêtement في الكتان تاعكم. Donc اذا شريتو même حتى 2 متر ما يضيعلكمش, c'est toujours bon. En plus il coûte pas très très cher. في le niveau 1 رانا عاد ما تعلمناش c'est quoi le patron, كيفاش نعملوا le patron, etc. Mais bien sûr il nous faut des lignes bien droites. Donc dans un premier temps il يقول لكم مسطره صغيره, enfin هنا تاع 30 nécessaire, elle est obligatoire. Donc مسطره تحتاجوها. Deuxièmement, باش نرسمو فوق الكتان notre patron ولا حاجه اللي رانا رايحين نقصوها, dans un premier temps نقدروا نستعملوا le stylo ولا le crayon قلم رصاص, y a aucun problème. Mais une fois من بعد نوصلوا في لي تكنيك ونفصلوا فوق الكتان, parfois ماشي دائما, باسكو انا غادي نعطيكم واحد لا ميثود كنت بديت نستعملها. Parfois, nous avons une crétailleur. Ça veut dire, dans un premier temps, il est préférable d'avoir une crétailleur. J'ai lu une crétailleur. La crétailleur, c'est quoi? C'est qui m'a tabaché, mais spécial ktan. Ça veut dire, une fois نرسمو, من بعد ينتمحى غير بلا vapeur. Alors, كاين أنواع تاع الكريتايور يجيو هكذا. Alors, كاين en blanc, كاين en... Déjà, c'est une craie, déjà, les têtes. Alors, en blanc, كاين en jaune, كاين en bleu, ou كاين en rouge. Je vous déconseille d'acheter le bleu, ou là le rouge, ou là le rose. Achetez soit du blanc. Alors, le blanc, vous êtes obligé de tirer le jaune. Pourquoi? Supposons que votre tissu est blanc, donc automatiquement crétailleur ما تبانش فوقه. Donc إذا تقدروا تشريو غير وحده, ça serait la jaune. هذه كما قلت لكم elle sera pas obligatoire, mais donc نحتاجوها في واحد les finitions كي نجيو نتعلموا les poches par exemple, ولا les cols, ولا نحتاجو كريتاير. هاد لي كريتاير ما يجيوش غير هكذا, يقدروا يكونوا sous forme de stylo. J'avais déjà ou j'ai pas aimé, donc je vous conseille d'acheter Hadi, c'est la moins chère et c'est la plus disponible dans les magasins. Kain, il existe aussi, si vous voulez éviter les crétailleurs, parce que les crétailleurs là maintenant rotob bien précise. Une fois نبداو نستعملوهم, كي نبداو نرسمو ما يعطوناش خط bien net, رقيق, surtout lorsqu'on veut faire حاجه vraiment بالمليمتر. Donc il existe les feutres spécial tissu. Anna, j'ai jamais trouvé, j'ai jamais acheté, mais là vous pouvez trouver عندكم, n'hésitez pas à les acheter, c'est très très pratique. En بعد غير بالماء en fait هذاك l'encre يزول. راه عندنا notre tissu, on l'a tracé avec un stylo ou la black crétailleur بالمسطره pour avoir une ligne bien droite, des lignes bien précises. Bien sûr يجي وقت وخصنا نفصلوه, خصنا نقصوه. Donc la coupe bien sûr نحتاجو مقص. Alors les ciseaux تاع الخياطه سبيسيال خياطه, ما تقدروش تقصوا بمقص تاع لا كويزين ولا بمقص تاع البابي, سي امبوسيبل. الكتان يليق نقصوه بمقص تاع الكتان. واذا شريتو دي سيزو بور لو تيسو خليوهم سبيسيال تيسو. علاش؟ باسكو اذا تبداو تقصوا بهم البابي ابري وكلشي يحفاو plus rapidement. Donc حاولوا عليهم parce que ça coûte un peu cher. Alors surtout اذا تشريو في الديبي هاد لي سيزو تاع الحديد, ça coûte un peu cher, mais je vous déconseille. Dans un premier temps, ما تتقلقوش على هاد لي سيزو, à moins que عندكم في الدار واحد, donc vous pouvez l'utiliser. إذا ما عندكمش ما تشريوش هذا dans un premier temps. راكم عاد commencer la couture. حتى أنا lorsque j'ai commencé la couture, بديت avec des ciseaux هكذا en plastique. بصح سبيسيال خياطة. جو كونساي هادو اللي يتباعوا هكذا فيهم الفيرموار. بون هذا ما يتبلاش غايه,
اللي كان عندي يتبلع غايه. دونك هادو سي اون تري تري بون كاليتي وما يسواوش غاليين. نورمالمون دوك تسيبوهم كامل. انا صافي بليزيور زاني شريت تاعي وهذا سي ان نوفو. ils sont excellents en fait. هاد لي سيزو je vous les conseille fortement. لي سيزو سوا نستعملوهم باش نقصوا الكتان ولا كي يكون عندنا خيوط هكذا خارجين من الكتان نقصوا لي زيكستريميتي. تقدروا تستعملوا غير سيزو سورتو اذا كان عندكم سيزو كيما هذا خفيف تقدروا تستعملوا غير هذا باش تقصوا لي فيل. بصح اذا كان عندكم مقص ثقيل فريمون هادو تاع الحديد يجيو ثقال او مومون دو كوبي يجيكم فريمون ثقيل باش تقصوا حاجه فريمون خفيفه. دونك واش كاين هادو vous n'êtes pas obligé de les avoir dans un premier temps. معليش تقدروا يكون عندكم غير هذا المقص مي هادو سي دي كوب فيل كيفاش فيهم غير لا بوينت تاع المقص. وبيان سور هادو ما غاديش نقصوا بهم ما نقصوش بهم كتان مي نقصوا بهم غير لي فيل كي ديباس. دونك ديروا غير هكذا ويقص. سي تري تري براتيك. يقولوا لهم كوب فيل. جو كرو انا شريتهم وقيلا يسواو 50 دينار. انا جو مرابيل شريتهم زوج ب 100 دينار. Donc 10 000 زوج normalement 5 000 mais يسواوش غاليين et c'est très très pratique. ننصحكم بهم. قصينا الكتان et bien sûr maintenant il قلنا نخيطوه et pour ça il قلنا خيط. alors الخيط essayez d'acheter حاجه de bonne qualité. كاين خيط spécial machine à coudre هذاك de bonne qualité mais يطرطقش rapidement. il est solide. il se présente sous forme de bobine صغار. انا هنا j'ai trouvé ça j'ai acheté pour ma belle-sœur qui va démarrer la formation معنا. دونك صبت لها هاد لو كيت فيه كامل لي كولور بون ماشي كامل لي كولور شويه ان ميلونج دو كولور. اذا سبتو هكذا سي بارفي. سينو شريو en fur et à mesure. par exemple شريو dans un premier temps une bobine تاع خيط ابيض une bobine تاع خيط كحل c'est largement suffisant. une bobine en fil noir et une bobine en fil noir c'est parfait. باش نخيطوا le fil il قلنا une aiguille. là maintenant on va parler des coutures à la main. rappelez-vous هذا le niveau c'est des coutures à la main. donc il قلنا ليباري. alors ليباري كاين انواع. كاين ليباري لي ماجين هكذا تصيبوا هاد لي شحال تشوفوا فوالا هادو ليباري en fait فيهم العين وفيهم plusieurs épaisseurs. شحال ما البرا تكون خشينه شحال ما نستعملوها في كتان يكون خشين اي فيس فيرسا. دونك هادو لي باري تقدروا تشريو وحده هكذا فيها كامل لي زيبرسور. alors sinon le problème في لي باري هادو تاع العين سي لا ديفيكولتي باش تحيو الخيط في هذيك العين. انا هاد المره شوي سورتي بوغ اشتي دي زيغوي ليباري. واش صبت هادو سي كوا enfin je les ai pas encore essayé. بصح ليباري تاع العين نورمال فيهم العين مي en fait on fait pas glisser le fil في الوسط مي نعمروه من الفوق. j'ai pas encore essayé. اذا تسيبوهم essayez les. انا مازال ما سيتهمش نسيهم نقول لكم اسكو ملاح ولا ماشي ملاح. alors هذيك كي نخيطو نورمال كتان normalement lorsqu'on va faire حاجه une broderie ولا نسيو نديرو perlage parce que دوك نتعلموا aussi البيرلاج. كاين ليباري سبيسيال بيرلاج كيما يقولوهم سبيسيال تعمار. ليباري سبيسيال تعمار يجيو رقاق فريمون رقاق بزاف تري تري فين. علاش؟ باسكو العقيق ولا لي بيرل لي بايات كي نجيو نعمروهم الفتحه تاعهم تكون صغيره. دونك il قلنا des aiguilles très très fines. donc voilà. donc ça coûte vraiment pas cher. vous pouvez acheter une boîte comme ça تاع هاد ليباري et un paquet comme ça يشدلكم vraiment très très longtemps. حاجه importante vraiment importante وتحتاجوها normalement. انا j'ai pris du temps pour la découvrir وندمت vraiment parce que تسهل بزاف العمليه. كي نخيطوا نغلطوا ليغور elle est humaine toujours نغلطوا. دونك الا قلنا نعاودوا نحلوا الخياطه بور سا تحتاجوا هذا يقولوا له سوا يقولوا له لو ديكوزور ولا لو ديكو فيت. c'est-à-dire décou vite يعاود يحل الخياطه رابيدمون. donc ça c'est un décou vite كي الكروشي. bon avant انا كنت نستعمل لي باري لي زيبانغل مي يتعوجوا. هذا il est plus résistant décou vite. donc il se présente comme ça. c'est très pratique d'avoir un sans kit de couture. كي نجيو نخيطو souvent نحتاجو نحطو دي باترون ولا دي بياس ولا نحكمو deux pièces avant de les coudre. donc il nous faut des épingles. alors les épingles كاين هادو تاع الجهره c'est-à-dire البرا بصح ما فيهاش العين الفوق كيما هادو مي فيها اون بيرل من الفوق.
دونك هادو لي باري يقولوهم دي زيبانغ. هادو لي زيبانغ اوبليغاتوار، هادو il faut les avoir. alors كاين انواع تاع لي زيبانغ، كاين هادو تاع الجوهره c'est-à-dire une perle au-dessus، وكاين هادو غير بالحديد اون ميتال. هادو تاني كيبقى ملاح بصح ما جو ديكونساي. ان فات انا كنت نخيط بهادو في الديبي، من بعد اون فوا جي اشتي هادو ما وليتش نستغنى عليهم. فريمون سي تري تري براتيك. Alors moi j'ai acheté 4 ولا 5. j'ai acheté وحدين en noir وحدين en blanc. تقدروا تشريهم كاين بلي كولور، كاين en blanc كاين en noir كيما تحبوا. Alors كي نجيو نهضروا لي باري مقص etc. on va parler des dangers de la couture parce que surtout si vous avez des enfants à proximité, c'est très très dangereux de coudre à côté d'eux. Donc c'est pour ça. Alors تحتاجوا un porte-épingle. هادو لي زيبانغ اللي نحطوهم في حاجه في مخده ولا. alors كاين هكذا اللي يتباعوا كوم سا، هادو ينعملوا كوم ان براسلي. je les aime pas trop mais c'est tout ce que j'ai trouvé pour ma belle-sœur هاد المره. Là, c'est la première fois que j'ai les je me suis sentie vraiment khiyata, donc j'aimais bien. Mais bon, j'ai peur qu'ils jarhou un peu les bras, mais hado ça va, ils sont bien. Les canons andi, je pouvais même pas les mettre quand ils jarhou les dia, mais là c'est bon. Hada c'est quoi? Remous, mghalfino, un velours. Ça veut pas dire que vous êtes obligé d'avoir ça. À la place de ça, qu'est-ce que vous pouvez avoir? مخدة تاع الليباري. لا راني حاطه فيها ليباري تاع العين هنا، وحاطه فيها هادو لي زيبانغ اللي ما فيهمش الجوهره. هاد المخده تقدروا تخيطوها، سي تري تري سامبل، سي تري فاسيل ا فير. غير كتان، شوت تاع كتان ولا بورغو كيما تشريو البورغو، وعمروه بالقطن ولا بالصوف ولا سكو فو فولي بالموس. سي تري فاسيل ا فير. اذا vous n'avez pas pour acheter هادو، vous voulez que نوريكم كيفاش نخدموا هاد المخايط، n'hésitez pas à me le dire في الكومنتير. نديركم une vidéo rapide نعلمكم كيفاش نخدموا مخده. on va essayer de la décorer، نديروا حاجه شابه. دونك كيما قلت لكم باش نستحفظوا على لي زيبان باش ما يطيحولناش في الارض ويطيحوا سور لي بيي سو لي بيي تاع لي زونفون. دونك كاين هادي ننصحكم بها à 10 000% خير من الوساده، خير من المخده. هادي سي كوا؟ سي ماغنيتيك en fait. كيش يقولوا مغناطيس، فوالا مغناطيس. تحطوا فيها لي زيبانغ. parfois on n'a pas le temps، on est pressé، on n'a pas le temps باش ندخلوهم في المخده. لا سي فاسيل. واذا باغ اكزومبل طاحوا لكم في الارض ولا فولي لي راماسي، تفوتوا غير هادي اوب كامل يسقوا فيها. سي تري تري براتيك. هادي مو سامبل شحال خلصتها، il me semble que je خلصتها 350 dinars. bon 350 dinars algériens parce que je suis en Algérie. Et bien sûr, l'incontournable, حاجة اللي essentielle في la couture, اللي هو le mètre ruban. Le mètre ruban essentiel, il est comme un mètre ruban. Kelly se présente comme ça, يتباعوا في des boîtes comme ça. Le plus souvent, dans les spams يتباعوا comme ça. Ok, il imagine une roulette, تانيك ملاح, mais je vous conseille هادو. Alors un mètre ruban فيه normalement من 0 حتى ل 1m50. كاين اللي يكون فيهم مكتوبين بالسنتيمتر من جهه، ومن جهه اخرى المعاكسه يكون مكتوبين بالانش. ما ننصحكمش، ننصحكم بهادو. علاش؟ هادو اللي مكتوبين ديجا باسكو حنا اون فا ميجوري بالسنتيمتر، ما نحتاجوش الانش. اما كو تستعملوا دي توتو نتاع دي امريكان ولا دي بريطانيك، لا استعملوا الانش. مي هادي علاش ننصحكم به؟ باسكو من جهه فيه ديجا هاد الحديد تاع زيرو، من جهه يبدا من 1 حتى اوبس فوالا حتى ل 1m50. كي نوصلوا ل 1m50 باغ اكزومبل رانا نعبروا كتان فيه 2 متر، وصلنا ل 1m50 وحنا عندنا 2 متر. دونك واش نروحو نعاودو كامل من الاول؟ اون بو با. واش نديرو؟ اون فا اريتي لا اي اون فا انفيرسي هاد لو متر روبان ونديرو له هكذا، يعاود يجينا منا لو 1 2 3. c'est-à-dire essayez de chercher des mètres rubans اللي يبداو من 1 من جهه والمقابل منا يبداو بال 1m50. دونك جو ريبيت، من جهه من 1 حتى ل 1m50، تعاود كي تدوروا من 1m50 حتى ل 1. هادو يسون تري براتيك. كاين اللي ثاني تكتبوا فيهم شاك 10 سنتيمتر يدير لكم كولور باينه، ثاني يسون تري تري براتيك. دونك 1 متر روبان. كي نجيو نخيطوا سورتو بلي باري كيكونوا رقاق بزاف، on a tendance à se blesser le doigt. كاين ce qu'on appelle le dé à coudre، يجي هكذا نورمالمون يحطوه في هذا لو دوا باش من en fait باش ما نجرحوش رواحنا. alors bien sûr il vous faut un dé قد لا طاي تاع صباحكم. j'ai jamais trouvé ça.
j'ai jamais trouvé un dé اللي يجيني على حساب لا طاي تاع صبعي دونك je l'utilise pas بصح اذا صبتو ان دي اللي يجيكم على حساب لا طاي de vos doigts achetez, c'est très très pratique. Vraiment ça va vous éviter de vous blesser. تبقى لنا حاجه واحده très très importante et est obligatoire lorsqu'on veut apprendre la couture اللي هو le fer à repasser. Donc un fer à repasser, oups, راه يقطر parce que ما خويتوش من الماء. Donc ça, le fer à repasser, الحديد كما يقولوا en arabe déjà. Donc le fer à repasser c'est très très important, c'est obligatoire. Alors vous n'êtes pas obligé d'avoir un fer à repasser اللي يتعمر بالماء à la vapeur, même si ننصحكم به parce que يسهل بزاف الخدمه. Donc un fer à repasser. Alors انا depuis اللي بديت نتعلم لا كوتور شريت هاد لا مارك, شريت لو ميم. C'est quoi la marque هذه؟ Calor je crois, Calor. Donc هذا c'est un Calor, je l'ai depuis اللي بديت نتعلم لا كوتور. Bon هذا جديد parce que هذا نخليه spécial la couture. Il y a de l'eau partout, c'est très dangereux normalement. Donc هاد la marque, هاد le fer à repasser, c'est très je vous le conseille. فات ننصحكم به, شويه غالي على واحد اخرين بصح يشد فريمون بزاف. انا شد لي plusieurs années وغير طاح لي en fait. علاش جي شونجي بار هذا؟ طاح لي هنا لو بو تاعو وتشقق هنا وبدا يدير لي لا تراس في الكتان. كي بديت نحدد نقدروا نحدوا به نورمال, دايوغ راني مخلياتو بوغ ما ميغ راه يتحدد به نورمالمون. بالحسن في الخياطه نحتاجو هاد القنص تاع لو فير, لو كوان دو فير نحتاجوه. سي سكي فا نو فير دي كوتور فريمون بلات. دونك هذا جو فو كونساي فريمون. en plus في هاد لا سيميل انتي غليس, elle est parfaite, ننصحكم بها. Le fer à repasser, c'est très important. Le repassage, خياطة بلا repassage ماشي خياطة, c'est aussi simple que ça. Bien sûr, باش pour repasser, غير باش تسهل عليكم العملية تحتاجوا une table à repasser, بصح elle n'est pas obligatoire. أنا je suis restée plusieurs années sans table à repasser. Ce que je faisais, كنت ندير فوق une table, كنت ندير une couverture صغيرة, كنت نزيد فوقها un drap et je repassais mes vêtements. Ça ne m'a pas empêché de coudre des vêtements très très jolis. Donc بصح une table à repasser, en fait la forme تاع la table à repasser, elle est très pratique باش تعاونكم باش pour repasser les jupes, les robes, les hauts, les cols. C'est très pratique. Donc إذا عندكم une table à repasser, c'est parfait. إذا ما عندكمش, vous pouvez l'acheter, achetez-la, je ننصحكم بها fortement. وإذا vous n'avez pas les moyens de l'acheter, alors moi أنا pour les besoins تاع la chaîne باش تكون عندي pratique, parce que la table à repasser اللي عندي elle est trop grande وما نقدش نحطها من جهة la caméra. Donc واش درت, j'ai fait ça, et si ça vous intéresse vous pouvez faire la même chose. Alors هذه واش, هذه c'est juste كيش يقولوا une planche en bois. هذه en fait c'était le لوح اللي كان فوق une chaise que j'avais وتهرست. Donc j'ai récupéré le bois. واش درت, غلفتها avec de la watine, درت plusieurs couches de watine وغلفتها بالكتان du lin blanc. Bien sûr il faut pas un tissu coloré باش en fait كي نحدوا les couleurs ما يروحوش. وجلي درتها بلي بوناز, حكمتها بلي بوناز, زيرتها في كاع les extrémités. Donc c'est très facile à faire. Donc إذا ما عندكمش les moyens pour acheter une table à repasser, ننصحكم comme ça, c'est très pratique, très facile à faire. Et voilà, la deuxième vidéo تاع le niveau 1 est terminée. Inch'Allah تكون عجبتكم, et je vous dis à très bientôt avec la vidéo 3.